biyag ko sipud dinagdanata yung tiyag na pagkadaan di pa nagpagkada mapaya kasapulam ti umagdiyo kasano agpaitano biyag ko tiyag kaya nusika ket mapukaw ko maamakak nga agmay misa narwa makon nga dagatan nagtiyag kaya nusika ket mapukaw ko nusikat mapukaw ko nakitag tinamnamag ay di damot at kita nakitag ti ayat ken ka apay nagpukaw ka biyak ko lumabanta kuma uray no sumogal ta apay kasapulam ti umadayo kasano agpaitano biyag ko tiyag kaya nusika ket mapukaw ko maamakak nga agmay misa narwa makon nga dagatan nagtiyag kaya nusika ket mapukaw ko dagidi noong di akal ituin karim adi kanto umadayo arko panak tinairot oray no tagain plan apaya nagpagaw ka kasapulam ti umadayo kasano agpaitano biyag ko